Hello, nrao joto no aini channel wo phai kaham ya phai ou. Tini yo ang mangmui mai chánai, ang nono sa nari nai. Bo khe mlai bai, mlai kraing bai, muiya kraing, lausih khemo. Hing khe bo khe nangsi khna, alu bermai mtoi. Alu bermai mtoi chamchu thani, bo no tini le bermai mtoi song chá ni hing ye ma song sa ha. Hing khe ang mai chá ni skang Isor thisa uaingsouhma sai la khna na naisi tong do. Okay, ang mai cháma start khe nai ha. Ang mai cháma chingsa nai ha, aini mui rao no aini khalai yo bau ye lagra na. Mai rao pho sa ang sa ang chámo le thos tho ya. Dol khe ma chá khe je tho. Dol rao bu kroi kha khe sa ang sa ang no ma chá phi ha. Jan jani ba no thanngpai mi. Wa. Tunglu, tunglu. Muiya kroi. Ang khe mui rao betha khe phraing ye laruh ma boi phi ou. Muiya kraing rao. Hing khe mlai rao. Tre khe sobai kraing rao. Toktui pha kraing, batimo kraing. Pah se phraing ye lapai di mano. Nang pho maithao ya pho chamchu khe cháma hing ya. Muiya khe ang betha thaoh ou. Muiya le rumo pho thaoh ou, yangmo pho thaoh ou, chakhu pho thaoh ou, pingmo pho thaoh ou, pas thaoh ou ano. Alu. Alu ro buri. Chini mui houhgra. Keha pho thaoh ya khe alu no. Takta wo alu bermai mtoi khe chá khe mosto thou. Ksa khe mung khou. Khe tong ou. Mlai kraing rao, muiya kraing rao pho. Skang phuh le, chrai phuh le, bodei ma ktingma ong khe gari yathai hing se ma chá phi ou, muiya rao pho gari yathai hing. Mtui chá ya ma, tini le mtui khacha khe chá. Ang khe mangso rao last khaoh ya na. Mui brouh rao, ma rao. Kthao ou. Muiya rao khe best. Khali chak cham cham. Mai chá ha, bole bara man ha. Ar se chani hang khum sa. Tata, bye bye.